Ngayon sa bahay na aking mama guys kasi birthday. Kasabay pa sila ni Kuya George. Adventure. Hello everyone. Happy birthday to you. Happy birthday. Wala magani. Yan. Oh. Tuyo yung magisudaan. Happy birthday mother. Bilhin mo yung dad. Dali na kayo, happy birthday na tayo. 26. Hello guys. Okay na siya. Yan lang po yung handa ng mama ko guys. Merong ulo ng lechon. Okay, fine. Let's go. Let's eat. Yun na. Kasama ni kapatid ko sa DP. Sa DP na po. Kami doon. Dali na, let's go na. Happy birthday, mother. 60. Ay, pila ka na ganyan, ma? 62? Ay, tama. Ay, Britsen, Brad. Birthday naman. Dito na yung mga anak ko, guys. Meron pa silang basketball mamaya. Hawa dira kay magkaon sila dira. Hawa dira. Hawa na mo nagka. Si Bayot. Ay, Ginoo ko, Lord. Sige na, ma. Nathan, katay mong lola, be. Sige na. Happy birthday, nanay. Ito ka, oh. Happy birthday. Sige na. Katay mong lola, nanay. Sige na, pa. Sige na, katay, nanay. Gusto ka? Thank you. Yeah. Si Pops ang mapukuha. Si Pops ang gusto ko. Gusto mo ka-birthday dapat ginano mo? Fred! Ako yung pray na. Pray na. Let's go. Pray na. This is my sister. And kwarto. Tanawan po kwarto niya guys. Pagkadaghan nag-stop toys guys. Puno kaayo. Gina go. Let's go. Grabe mga tangkad. Mga ganyan sila. Oy. Tebe, no. Para ito tebe sa dito ba? Gaon niya. Sige. Fred, sinili ko. Okay. Ma, dito na ma. Dali na ka nagukad pa og kuhan. No, Native manok. Hinanay na. Hina ma. Native manok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish na, wish. Okay. Murag dagan-dagan gitu ba? Murag dagan-dagan gitu ang wish ba? Sige na, bira na. Picture sa kama. Picture. Para sa iyo, para sa yung ano.
Gusto mo din ta. birthday. Dali, lang ikaw sa. Ikaw sa. 1, 2, 3. Isa pa, one more. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa, one more. Kita, Brad. Oh, kita. Picture ta. Kita, Brad. Picture me kay mama. Ikaw, te. Magli ka sa mama. Dali. Dali na mo. Grabe di, basta-basta mabisita ni mama ba? Okay. Dali ka. Te. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Oh, Pret, ako Pret. Pero mas picture natin na bro. Liyan na lang. Kami yung bisita ng mama guys. Mga basketball player ng DPWH. Kain na na. Thank you guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Team, bye kulitan. Team Puyaters. Thank you for watching. This throne don't need a king, I've already got a queen.